Witam Was serdecznie na moim kanale. Na wstępie chciałbym Was gorąco pozdrowić z pięknej i malowniczej miejscowości Wisła Czarne, gdzie w dniu dzisiejszym wspólnie z rodziną wypoczywamy. A chciałbym Wam w dzisiejszym odcinku powiedzieć, co Was czeka w ciągu najbliższych kilku dni na moim kanale. A jest to związane z unboxingiem kilku paczek. Szczerze powiedziawszy, jedna paczka już do mnie przyszła, natomiast ja oczekuję jeszcze na przyjście dwóch paczek. Liczę, że nastąpi to w ciągu kilku dni i pokrótce powiem Wam, co w tych paczkach jest. I tak się zastanawiam jeszcze, czy zrobię z tego jeden odcinek, czy po prostu rozbiję to na dwa odcinki z unboxingiem. W pierwszej paczce będzie znajdowała się stacja dysków do Commodore 64 1541. Już jakiś czas temu bardzo zależało mi na kupnie jej, z tego względu, iż kupiłem jakiś czas temu ponad setkę dyskietek 5,25 cala, więc teraz będę miał możliwość przetestowania i zweryfikowania tych dyskietek. Ale cieszę się, że kupiłem akurat tą stację z tego względu, iż jest to stacja kolekcjonerska w oryginalnym boksie, który jest w bardzo dobrym stanie wizualnym. Posiada wszystkie kartony, no i co tu dużo mówić, zgodnie z tym, co jest napisane na aukcji i ze zdjęciami, no wygląda bardzo ładnie. Oczywiście myślę, że jest sprawna. W drugiej paczce będzie znajdowały się dwie oryginalne gry do Commodore 64 na dyskietkach 5-calowych. Oryginalne gry w boksie, w bardzo dobrym stanie, nieotwierane, więc myślę, że faktycznie jak ta przesyłka przyjdzie, to będzie wszystko zgodne z opisem aukcji. No i co? Tytułów, nazw tych gier na razie póki co nie będę zdradzał. Zobaczycie po prostu, jak będzie unboxing, wszystko się wyda. No i trzecia paczka to będzie taka najmniejsza z tych wszystkich, w której będą znajdowały się widokówki Commodore Amiga 500. Udało mi się znaleźć takie ogłoszenie. Człowiek, który to sprzedaje, ma ich ponad setkę, więc uznałem, że dla kolekcjonera marki Commodore rzecz niezbędna do kupienia, do powiększenia kolekcji. Także to wszystko w ciągu najbliższych kilku dni, jak tylko do mnie dotrze, więc będę się starał szybciutko nagrać jakiś odcinek, może jeden, może dwa, i Wam to wszystko zaprezentować. Także to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.